So, hawwe die en Kleid? So, heit han ich emol was ganz, ganz was Duftes. Und zwar han ich jetzt widder e wenig so das Internet durchforstet. Und ich han jetzt so festgestellt, dass so Beauty-Videos einfach der Burner han. Also han ich mer denkt, mach ich jetzt hier emol so e Beauty-Video, ne? So für Männerwelt. Gibt's jetzt von Dampfer Seppel emol so e Beauty-Video. Hä? Weil is jo eh bleed mit die ganzen Termine, wisst ihr, so eh Schnelltest, pipapo, pipaher, Termin, papp, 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 bis ma en Termin hat, bis ma so en Schnelltest hat, was weiß ich, en Ausweis noch braucht und Lebensversicherungsnummer und keine Ahnung. Han ich mer denkt, macht ma heit en Beauty-Tag. Alles klar, dann starten ma da nämlich schun langsam, gell, Jungs und Mädels, derft's noch klar zuschauen. So, ich han in der Zwischenzeit emol umdisponiert, weil jetzt fangen ma da mit die Zutaten an, ne? Für unser Beauty-Thema. Und zwar braucht ma da e wenig en Quark. So zwischen 1 und 8 Löffeln, je nach Lädchen, ne? Hauen ma uns e wenig so en Quark rein. Und das is so Männerbeauty, ne? Ich hau mer da drüber e wenig en Senf mit rein, weil das turnt um Bande. Aber da gelangen so zwischen 23 und 27 Milliliter Tröpferl. Beauty, Beauty. Wie jeder weiß, Honig is super für die Beauty. Also hauen ma da e wenig Honig noch mit rein. Kreuzsack, ich versäuf mich heit in einer Tour. Ja. Dann, dass es richtig Zunder hat, na klar, Sanimeerrettich. Sanimeerrettich öffnet echt wahr die Poren. Das is e totaler Geheimtipp von mir. Sanimeerrettich, ne? Dann hammer das schun emol, wisst ihr, e wenig so. Na klar muss ma's gut, gut verrühren. Ja. Oh, Respekt. Jetzt kommt, na klar, die Geheimzutat rei, weil's ja e Gesichtsmaske für Männer is. Und da nehmt's Bier eurer Wahl. Ja. Ein kleiner Tipp am Rande, eventuell für alle Weintrinker, es könnt's enkern Lieblingswein hernehmen, aber das zieht nicht so. Bier zieht halt viel besser in die Haut rein. Ne? Alles saugut verrühren. Ne? Das Endergebnis schaut dann so aus. Ne? So. Super Sach, super Sach, super Sach. Jetzt hammer da emol schun so weit fertig. Ich bau widder um, bin gleich widder da. So, umbaut. Und na klar, jetzt Regelkomfort, wisst ihr so eh, zwecks die AHA-Regeln kann ma jetzt nicht mit meine Corona-Bratzen in mei Gletsch eingelangen. So, hergericht, Zutaten habt's gesehen, is alles. Das Problem bei mir is halt, ich hab e riesengroßes Gesicht, ich brauch halt e wenig mehr, es tut e wenig weniger rein. Ja, wenn ma das dann halt e wenig so hat, wie gesagt, großräumig, großräumig schön auftragen. Oh, leck mich am Arsch, das tut so saugut. So, wichtig is jetzt halt, Guter Tipp noch auch von mir. Da bleibt ja aber e wenig so e Bier über. Und die Einwickzeit von der Masken dann, also das e wenig, oh mei. Dass das super läuft. Trinkt schön genüsslich und genüsslich. Oh, Leute. Ja, ich gespannt schon. Die Poren, die brennen auf. Die brennen auf. Leute, ich sag's euch, De Pompe einintletschen. Oh, des brennt auf. Oh. Wellness pur. Wellness pur. Aa von innen gut. So, jetzt seht's es. Nochmol, wie gesagt, macht's es noch. Nur e Empfehlung von mir. Die Haut, die wird super zart, super zart und super perfekt. Oh, Leit. Schön einwirken lassen. So Einwirkzeit mach ich allweil so zwischen 1,5 und 3,5 is ideal. Wichtig is auf alle Fälle der Punkt, des Bierchen, was überbleibt vom Anrieren, muss Minimum, Minimum schön genüsslich gesoffen werden. So, ich bereit mich jetzt wieder vor, zeig enk dann das Ergebnis, bin gleich wieder da. So, da bin ich wieder. Hey, schaut's enk des an. Schau, da, seht's des? Die Poren da, alle schön aufgegangen. Ich sag's enk. Phänomenal, phänomenal. Ich hoff, ich hab enk e Freud gemacht mit dem Beauty-Tipp und ich hoff, dass mein erstes Beauty-Video super geworden is. Ich bin jetzt ein wenig aufgebraust und aufgebracht, gell, weil es so fein hingehaut hat und ich sag's enk, woach, woach is mei Lädchen. Oh, is mei Lädchen woach. Oh, super! Super! Fein, fein, fein. So, Leidels, macht's es noch. An Frauen, wie gesagt, derft's es gern einmal ausprobieren. E bessere Masken habt's noch net gehabt. Es is wirklich fein und ich hoff, mein erstes Beauty-Video hat enk gefallen. In diesem Sinne, I love Saffer, Prost ei. Halt, muss ich noch trinken. Und wie woach, dass meine Lippen worden hand. Da is so e Flascherl am Mai dran. Oh, gleich viel besser. So, pfiat eich.